Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Афӕдзы алы афонӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ, фӕлӕ ӕрмӕст фӕззӕг рахонынц сыгъзӕрин ӕмӕ бӕркадхӕссӕг. Адӕймаг уалдзӕджы цы хор байтауы, уымӕй фӕззӕджы та хъӕздыг тыллӕг сисы. Фӕлӕ фӕстаг ӕртӕ азы Цӕгат Ирыстоны зӕхкусджытӕн сӕ хъуыддӕгтӕ бынтон афтӕ нӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ йӕ аххосӕгтӕ вӕййынц ӕрдзон уавӕртӕ. Ацы аз дӕр хур зӕххыл атылд, къӕвдатӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уарыд. Уый тыххӕй зӕхкусджытӕн сӕ хӕрдзтӕ фтиӕгтӕй фылдӕр кӕнынц. Нӕй зӕгъӕн ӕмӕ уалдзыгӕндтӕ чи байтыдта, уӕлдайдӕр та нартхор, уыдонӕн ома сӕ зӕрдӕ барухс. Фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн ӕмӕ амалӕй архайынц сӕ быдыртӕ бафснайыныл ӕмӕ фӕзыгӕндты куыст бакӕныныл. Ахӕм уавӕр ис Фыййаджыбылы цӕрӕг Хуыбиаты Тамерлан дӕр. Фӕлтӕрджын фермер куыд зӕгъы, афтӕмӕй 32 азмӕ ахӕм зын уавӕры никуы бахауд. Ис ахӕм ныхас, ӕнӕдон ран дон ссардзӕн, зӕгъгӕ. Хуыбиаты Тамерлан та дурджын зӕххыл тыллӕг ӕрзайын кӕндзӕн, фӕлӕ цас бӕркадджын рауайдзӕн, уый ӕрдзы хорзӕхтӕй аразгӕ у. Фӕлтӕрджын фермерӕн фӕстаг ӕртӕ азы йӕ хӕрдзтӕ йӕ пайдайӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Майӕ фӕстӕмӕ къӕвда махмӕ нал ӕруарыди, фӕллӕйттӕ сты тынг заууаты, раппӕлын дзы ницӕмӕй. Ӕмӕ ома хурбонтӕ уыдысты, зӕхх та донхорыггонд нӕ цӕуы, нӕ? Нӕ цӕуы. Уавӕр дӕр нӕй, цӕмӕй сӕ донхӕрӕн кӕнӕм, уымӕн дӕр нӕй уавӕртӕ. Ӕвӕрын дзы хъӕуы, дон чи пырх кӕна, ахӕм уыдон та цӕуынц тынг зынаргъ махӕн. Ирзӕхх йӕхӕдӕг дӕр уынын мӕнӕ тынг дурджын у. Фиййаджы былы зӕххытӕ иууылдӕр сты афтӕ хур, тынг хур, дон дзы нӕ лӕууы. Уымӕ гӕсгӕ уӕхӕдӕг ӕй уынут, надхор дӕр цы уавӕрӕй. Цы хӕрдзтӕ бахӕссут, уыдон фӕстӕмӕ сисут? Ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл цӕуы афтӕ, мах нӕ хӕрзтӕ нырма никуы бахгӕдтам. Иудадзыг цӕуӕм уырыссагау минусы, зӕгъгӕ, афтӕ ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл. Мадам, куыд кӕсы, цы хъӕуы, мӕмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст ды нӕ дӕ ахӕм уавӕры. Бирӕ фермертӕ хъаст кӕнынц, хурбон куы вӕййы, ома хус рӕстӕг куы ахӕссы, уӕд сӕ тыллӕг бахус вӕййы, зӕгъгӕ. Ам ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй ис куыддӕр уавӕрӕй рацӕуын? Ӕнӕ паддзахады ӕххуысӕй гӕнӕн никуыд и, гыццыл зӕххы гӕбӕзтӕ кой хайтӕ, уӕд ма йын куыддӕртӕ ис гӕнӕн, фӕлӕ цӕмӕй 200 гектар, дыууӕ ӕртӕсӕдӕ уыдон донхӕрӕн бакӕнай, уымӕн уӕвӕн никуыд и. Хӕрзхъӕд нартхор ӕрзайын кӕнынӕн ахсджиаг сты зӕххы уымӕлад, уарынтӕ, кӕнӕ та донхорыггӕнӕн куыстытӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕй нартхоры хуымтӕ цух уыдысты, уымӕ гӕсгӕ гектарӕй бирӕ нӕ систой. Дӕс центнермӕ дӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕртӕккӕ цы кӕрдӕм мӕнӕ уыдон знон ныккарстам авдмӕ 20 гектары ӕмӕ дзы баластам дыууӕмӕ 20 тонны. Ой, равдыста йӕ рабон мӕнӕ ӕндӕр бынатмӕ рахызтыстӕм, нырма нӕма сбарста. Йӕ хӕрзхъӕддзинад та? Хӕрзхъӕддзинад кӕцӕй уыдзӕнис хорз, афтӕ кӕм судзон, бынтон хорз кӕцӕй уыдзӕни. Уӕлдайдӕр та нартхор уарзы дон. Дон, тынг. Ам Фыййаджы былы хӕхрӕбынты махмӕ никуы уыдис ахӕм хабар, мӕнӕ фӕстаг ӕртӕ азы. Уарынтӕ хъуаг никуы уыдыстӕм, ма поливной хабӕрттӕ дӕр ам никуы уыди. Ӕрдз йӕхӕдӕг лӕвӕрдта йӕ хорздзинад, йӕ сой ӕмӕ-иу зӕххытӕ ӕфсӕст уыдысты, тартас, афтӕ стӕм. Уавӕр хынцгӕ Хуыбиаты Тамерлан фӕнд кӕны ацы аз фӕззыгӕнд мӕнӕу байтауын, фӕлӕ нырма хъацӕнтӕ ӕмӕ мыггӕгтӕ дӕр нӕма самал кодтой. Мӕнӕу нӕ зӕрдыйы бакӕнын, уымӕн ӕмӕ ма рагуалдзӕджы хорз вӕййынц къӕвдатӕ ӕмӕ кӕд уый фӕрцы уыдон рахӕссиккой. Фӕлӕ дзы иу хабар ис уым дӕр мӕ хъӕубӕсты цы фос и, уыдон зымӕг дӕргъы рацыбац кӕнынц мӕ куыд уыдзыстӕм, ницы йын зонӕм. Хъӕуы алырдыгӕй дӕр гом у, ома бахъахъхъӕнын мӕнӕ дзы гӕссывӕрӕй мӕ цы хъахъхъӕна, уый дӕр уымӕн дӕр гӕнӕн нӕй. Кӕд дӕ афтӕ фӕнды ӕмӕ фӕззыгӕндтӕ байтауат, уӕд уӕ хъӕуы зӕхх ӕвӕццӕгӕн бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕййафут? Ӕййафӕм, цӕуын, мӕнӕ йӕ фӕстаг рӕстӕджыты уаргӕ дӕр ракодта, зӕхх гыццыл фӕфӕлмӕн и, хуымгӕнӕн ис. Дон где-то дын куыд зӕгъон, уӕд дӕс бон, 12 бонмӕ фӕуыдзыстӕм, цы дзы ис кӕрдинаг, уыдон фӕуыдзыстӕм карст. Мӕ хуым кӕнынмӕ уӕд авнӕлдтам, гъе. Мӕ кӕндзыстӕм тауынмӕ. Бацӕттӕ кодтат хъацӕнтӕ, мыггӕгтӕ? Нырма ницыма, хцайы фӕрӕзтӕй судӕм, мӕнӕ кӕд ардыгӕй гыццыл истытӕ райсӕм, уӕд уыдонӕй архайын хъӕудзӕни. Уынын техникӕ дӕм хорз техникӕ, дӕхи техникӕ у ӕви арендӕйы? Ну, адоны хорзтӕ сты комбайнтӕ. Иннӕтӕ иууылдӕр нӕхимӕ сты, фӕлӕ комбайнтӕ кӕнӕм хорзгӕ. Цыбыр ныхасӕй фермерӕн ныртӕккӕ ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр уӕ къухтӕ не руагътат, архайут уый тыххӕй ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, зӕхх нӕ дарӕг у. Ныртӕккӕ цыфӕнды хабӕрттӕ куы цӕуой, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ стыр ргом, стӕй фылдӕр ргом здахын хъӕуы зӕхкусӕгмӕ, кӕцыйы фӕрцы нӕ фынг бӕркадджын вӕййы, кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд. Архайдзыстӕм уыцы хъуыддагыл, зӕххӕн афтӕ уадзӕн нӕй, зӕхх хъуамӕ дӕтта тыллӕг. Адӕмы хорзайын кӕнын хъӕуы. Ирма мӕм иу фарст ис. Рдӕбон загътай, зӕххы куыст кӕныс 32 азы. Ер уыцы 32 азмӕ ахӕм уавӕр искуы уыдис ӕмӕ дӕ къухтӕ руагътай ӕмӕ зӕгъыс, дарддӕр нал кусын, зӕгъгӕ? Уыдон куы зӕгъон, уӕд ахӕм хабар нӕм никуы уыди. Мах раздӕр картофы куыст кодтам, мӕнӕн иу аз уыди афтӕ, 100 гектарӕй уӕлӕмӕ нӕм 150 гектар нӕм картоф уыди, уӕд та уарын не нцади. Расӕз дын картоф куы уыдаид, уӕд хорз уыдаид. Бапырх кӕн, нӕй картоф вообще дӕр не рзади. Нӕй, мӕн цӕхӕрадӕтты дӕр не рзади. Фӕлӕ уӕд та уыди ахӕм рӕстӕг, фӕлӕ ис иннӕ хабӕрттӕй хорӕй адӕймаг бадзӕбӕх кодта. Фӕлӕ мӕ не рӕсы фӕстаг ӕртӕ азы куыд фӕстӕмӕ-фӕстӕмӕ цӕуӕм, фӕстӕмӕ. Тамерлан афтӕ фӕзӕгъынц, царды ӕдзух иугъуызон нывӕй доны къусӕй уӕлдай, дам, нӕу. Йӕ рун кӕд ацы ӕртӕ азы уыдысты зын, уӕд мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй фидӕны азтыл бӕркӕдтӕ уой, ӕмӕ уый та махӕн дӕр бӕркад уыдзӕн. Бузныг, Млада, бузныг. Мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕрдз дӕр йӕ бынатмӕ кӕй ӕрцӕудзӕн фӕстӕмӕ, ӕмӕ зӕххӕй тыллӕг исын кӕй райдайдзысты. Бузныг дын. Нӕ ныхасӕн йӕ хатдзӕг иу у: зӕхкусӕгӕн ралӕууыдысты уӕззау рӕстӕджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр Хуыбиаты Тамерланы хуызӕн куыстмӕ рӕвдз адӕм сӕ къухтӕ не руагътой. Ӕрыдоны районы хъӕууон хӕдзарады къабаз ахсджиагдӕртӕй иу у. Ам кӕнынц куыд зӕххы куыст, афтӕ дарынц фос дӕр. Фӕстаг азты та ма дзы парахат кӕны кӕсаджы куыст. Хъӕууон хӕдзарады фарстаты фӕдыл мах аныхас кодтам районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъесаты Сталбегимӕ. Дӕ бон хорз, Талбег, мах ныртӕккӕ стӕм Фыййаджы былыр, дӕ бон мах ныхас кодтам ацы быдырты хицауимӕ, Хуыбиаты Тамерланимӕ, ӕмӕ нын загъта, ацы аз тыллӕгӕй разы кӕй нӕу, уый. Уынӕм, нӕ фӕстӕ комбайн цӕуы дзы фондз тонны, фӕлӕ цал хатты ӕрзылдис мӕ нӕма байдзаг ис йӕ гуыффӕ. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм фарст. Ахӕм уавӕры сты се ппӕт фермертӕ Ӕрыдоны районы ӕви ис хуыздӕр уавӕры чи ис, ахӕмтӕ? Дӕ бонтӕ хорз, Лана. Хъыгагӕн, афтӕ куы зӕгъӕм, ме рагӕй разки, уӕд иууылдӕр ӕрдзӕфхӕрд ӕрцыдысты ацы аз. Ну, рагацау чи байтыдта къӕвдаты рӕстӕджы уалдзыгон куысттӕ чи бакодта, уыдонӕн гыццыл хуыздӕр у сӕ уавӕр. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ цы гӕнӕнтӕ мӕ цы хӕрдзтӕ скодтой, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фылдӕр райстаиккой. Фӕлӕ мӕнӕу ӕрбайдыдтой кӕрдын, ӕртӕккӕ сӕ фӕззыгон ӕфснайӕн куысттӕ байдыдтой ӕмӕ уал сӕ ӕфтиӕгтӕ уыдзысты тынг гыццыл, тынг гыццыл уыдзысты. Уый тыххӕй ма, куы зӕгъын, хӕрдзтӕ цы скодтой, уый ма баргӕ хорз дӕу сӕ хъуыддаг. Нартхорӕй дарддӕр районы цытӕ байтыдтой? Нартхорӕй дарддӕр уыдис нӕм мӕнӕу 100 гектары конд. Афтӕ куы райсом уӕд мӕнӕу уыдис хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Фӕндзай центнерӕй фылдӕр райстой, афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ фӕндзай центнерӕй фылдӕр райстой ӕмӕ уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Стӕй аргъ дӕр нартхорӕй фылдӕр у мӕнӕуӕн. Стӕй ма йӕ хъӕмпӕй дӕр ма йын спайда кӕнынц, тюктӕ дзы скӕнынц, мӕ фосдарӕг чи у, уыдонӕн дзы уӕй кӕнынц, уымӕй дӕр ма райсынц ӕфтиӕгтӕ. Ӕртӕккӕ ма бирӕ хӕдзарӕдтӕ фос кой скодтай, силос дӕр райдыдтой вӕрын. Сымах районы та? Дыууӕ хӕдзарады вӕрдтой, иу дзы уыди СПК-ы дон, фӕлӕ, хъыгагӕн, уыдон сӕ фосы куыст куынӕг кодтой ӕмӕ сӕ уыйбӕрц нал хъӕуы. Силос ис ма дзы иу хӕдзарад, уый дӕр фос дары, фӕлӕ мӕнӕ ибон йемӕ ныхас кодтон, мӕ йӕм кусӕг нӕй. Кусджытӕ скадавар сты, хъомгӕс нӕй, хъугдуцӕг нӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ куысты тынг стыр къуылымпытӕ ййафынц. Ӕмӕ йемӕ куы ныхас кодтам, мын афтӕ зӕгъы: 80 000 сомы, дам, фидын, цӕмӕй, дам, хъомгӕс рацӕуа ӕмӕ, дам, мын ничи комы. Афтӕмӕй ахӕм уавӕрты, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ма чи кусы, уыдон иу хатт ма ӕркӕсдзысты, цӕмӕй сӕ куысты гӕнӕнтӕ йе дарддӕр кӕной, йе та уадзгӕ ныккӕной, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъуыддаг хорзмӕ нӕ цӕуы. Уый тыххӕй мӕ кӕд быдырын куыстыты къӕвда рӕстӕг дӕр баулӕфынц, стӕй сӕ технологимӕ гӕсгӕ куыстытӕ куы скӕнынц, уӕд баулӕфынц, уӕд фосдарынады къабӕзты афтӕ уымӕ къӕвда уа, хур уа, зымӕг уа, сӕрд уӕддӕр сын фосӕн хӕринаг хъӕуы, цӕттӕ кӕнын хъӕуы, стӕй сӕ дарын дӕр хъӕуы мӕ сӕм зилын хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ уӕззау куыст у мӕ Ныртӕккӕ адӕм та ӕвӕццӕгӕн ахӕм куысты кӕнынмӕ зивӕг кӕнын байдыдтой. Ӕмӕ фосдарынадмӕ хӕдзарадтӕ цӕттӕ кӕнынц уӕвгӕ ӕртӕккӕ райдыдтой? Уӕвӕг кӕмӕ ис, уыдон бацӕттӕ кодтой холлӕгтӕ дӕр, стӕй нӕуи дӕр мӕнӕ ма надхоры хуымтӕ куы ныккӕрд, уӕд уырдыгӕй куы сисой адӕм, уӕд уыдонӕй дӕр ма ӕвӕццӕгӕн райсдзысты холлӕгтӕн. Ӕнӕуи та Хосӕй, хъӕмпӕй уыдон цӕттӕгонд ӕрцыдысты зымӕгиуат кӕнынмӕ. Бирӕ хӕдзарадтӕ атардтой ацы аз сӕ фос хохмӕ. Афтӕ иумиагӕй куы райсӕм, уӕд районы хуыздӕрдӕм цӕуы куыст кӕсагы куыст кӕнынмӕ, лыстӕг фосы куыст. Фос ата 10 000 сӕры нӕм ӕртӕккӕ районы фысвос мӕ иуылдӕр сты хӕхбӕсты. Мӕн ӕрвитдзӕн рӕстӕг куыд ахӕсдзӕн, уымӕ гӕсгӕ уал хох уыдзысты, стӕй куы ртӕрой, фылдӕр дӕр сӕ фӕкӕниккой уыдон, фӕлӕ зымӕгон уыйбӕрц фадӕттӕ нӕй, цӕмӕй сӕ фӕдарой хизӕн бынӕттӕ дӕр, стӕй сӕ къӕсӕрты дӕр афтӕ цӕттӕгонд не сты уыйбӕрц, ӕмӕ цӕмӕй цы уӕрыкк ис, уыдон аирвӕзын кӕной, уыйбӕрц гӕнӕнтӕ сын нӕй ӕмӕ сӕ бон цас уыйбӕрц архайынц. Фӕлӕ иннӕ районтимӕ абаргӕ махмӕ фысвос тӕккӕ фылдӕр ис. Сымахмӕ ма фылдӕр ис, мӕнмӕ гӕсгӕ, Кировы районы ӕмӕ Ӕрыдоны районы кӕсагы куыст. О, Кировы районмӕ мах районӕй фылдӕр уыдзӕн, иннӕ районты нӕй. Махмӕ ӕртӕккӕ 28 хозяйство сты куыстуаты, кӕцытӕ кӕнынц кӕсаджы куыст. Ӕрфарон гыццылхъуаг 6000 тоннӕйы кӕсаг радтой, ауӕй кодтой. Мӕ районмӕ дӕр ӕфтиӕгтӕ хауӕггӕ дӕр сӕ зӕххы дӕр, стӕй сӕ продукцийӕ дӕр цы ӕфтиӕгтӕ сисынц, уымӕй сӕ илцъи дӕр фидынц ӕмӕ махӕн дӕр пайда у. Иуӕй пайда у, иннӕмӕй та раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕргом ныхасы къӕм нӕ зӕгъгӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕрдзӕн дӕр зиан хӕссынц. Ӕмӕ ис гӕнӕн ӕмӕ ацы куыст парахат нал кӕндзысты, ома цӕмӕй ӕрдзӕн уыйбӕрц зиан мал хӕсса. Ӕмӕ парахат кӕнӕн дӕр нал и, ӕрдӕм районы мидӕг цыдӕриддӕр суадӕттӕ уыд, алы ран дӕр дзы ис уыцы кусӕндӕттӕ ӕмӕ хӕстӕг та сын кӕрӕдзимӕ кӕнӕн уый тыххӕй нӕй ӕмӕ Иу ран дзы низ куы фӕзынад, иннӕтӕм дӕр хӕццӕ кӕн. Дон куыд кӕла, афтӕ йемӕ ласы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы низад парахатдӕр кӕндзӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ цы хӕдзарӕдтӕ нӕм ис, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъгъӕд уыдзысты, цӕмӕй уыцы куыст дарддӕр хӕццӕ кӕной. Иуырдыгӕй уый афтӕ, фӕлӕ ма кӕд сӕхи мидӕг ма фӕфылдӕр кӕной сӕ гӕнӕнтӕ, уымӕн ма бацархайӕн ис, фӕлӕ цӕмӕй ног хӕдзарӕдтӕ скӕнӕм, уымӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, зын зӕгъӕн уый. Ныртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, модӕ у, зӕгъгӕ, агродеревня, агротуризм, уырыссагау афтӕ хуыйнынц, мӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ дзурын. Уыцы проекттӕ Ӕрыдоны районы ӕххӕстгонд цӕуынц? Хъӕуы министрад уыцы фарстамӕ ӕргом здахынц, Фӕлӕ дын куы зӕгъын, махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг зынтӕй базмӕлдзӕн. Йӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ тыххӕй махмӕ ахӕм бынӕттӕ нӕй. Дӕлӕ нӕм Бехъан ис, урочы Сабекан, ӕндӕр нӕм ахӕм бынӕттӕ нӕй ӕмӕ мӕнӕ туризмы хабӕрттӕ кӕм скӕнӕм, туризмы хъуыддӕгтӕ кӕм рапарахат кӕнӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ нӕм нӕй. Йӕ ахӕм кӕд мӕнӕ рауайа паддзахадон ӕххуыс искӕмӕ бакӕной, нӕ хъӕуы хӕдзарадон кустӕй, уӕд гӕнӕн ис мӕ дзы исчи уыцы хъуыддагмӕ раздӕха. Ӕртӕ мӕ фӕнды раздӕхын ногӕй мӕнӕ нартхоры куыстмӕ. Нартхоры хуызтӕ сты алыхуызон. Цавӕр хуызтӕ байтыдтой Ӕрыдон районы? Мӕнӕ пионер кӕй хонынц, уыцы сорт дӕр нӕм ис, нӕм французаг сорт дӕр ис, Краснодарӕй бирӕ хӕдзарӕдтӕ сластой ацы аз Краснодарский это фракцитӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕхи уыдон дӕр ӕвзӕр нӕ равдыстой фарон Краснодарскийтӕ ӕмӕ бирӕтӕ бакуыстой Краснодарский мыггӕгтӕй. Зӕхкусӕгӕн абон ӕнӕпаддзахадон ӕххуысӕй зын у. Ир цавӕр фыццаградон ӕххуыс хъуамӕ кӕна паддзахад абон зӕхкусӕгӕн? Мӕнӕ гранттӕй министерствомӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ куы раттынц, уӕд уыдон скӕнынц гранттӕ дӕттынц, уый фылдӕр мӕнӕ фосдарынады, стӕй быдырон куыстытӕ дӕр мӕнӕ уалдзыгон куыстытӕ чи вӕййы, уыдонмӕ дӕр цы хӕрдзтӕ скӕнынц, уыдон гӕххӕттӕ куы саразынц, уӕд сын уыдонӕн дӕр ӕфтиӕгтӕ бафидынц. Нырма мӕ фӕнды раттын иу фарст. Мӕнӕ уынӕм, афтӕ куы акӕсӕм дынджыр дуртӕ, нӕ зӕхх иууылдӕр иухуызӕн нӕу. Уый куыддӕр арендӕйыл бӕрӕг дары фермер? Дары, бӕрӕг дары. Арендӕмӕ куы фӕдӕттынц зӕхх, уӕд ын 12 хатдзӕг скӕнынц, 12 хуызы хатдзӕгтӕ. Уым вӕййы фӕндӕгтӕм хӕстӕг куы дӕ, йӕ химический анализ хорз хуыздӕр куы уыда, уымӕ гӕсгӕ уӕд йӕ кадастрови ӕгъдӕр дуртӕ дурджын бынат куы уымӕн дӕр уый дӕр хъуыдиаг у. Стӕй ма дзы бирӕ ахӕм хабӕрттӕ ис, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ йын йӕ кадастрови аргъ сбӕрӕг кӕнынц, мӕ кадастры аргъӕй та нымайын байдайынц, арендӕ цас бафиддзӕн, уый. Мӕнӕ афтӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм дыууӕ зӕхх уыдзысты ӕмӕ сын уыдзӕни алыхуызон арендӕйы ӕргътӕ. Ӕрдоны районы зынаргъ у зӕхх? Рӕстӕмбис нымады 3 000, 3 000 200 сомы афтӕ рӕстӕмбис. Кӕмдӕр дзы фылдӕр у, кӕмдӕр дзы гыццыл къаддӕр у. Ерма ралӕууыдысты фӕззыгон бонтӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ зӕхкусӕгӕн йӕ мӕт у иуӕй сисын тыллӕг, иннӕмӕй та мӕр бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ фӕззыгӕндтӕ байтауын. Ацы аз цы байтаудзысты Ӕрыдоны районы? Ернӕм ацы аз фылдӕр уыдысты надхор хуымтӕ 17 000 гектары, 17 минӕй дӕр гыццыл фылдӕр. Гыццыл нӕм уыдис халсартӕ ӕртӕ Красногоры, уыдис нӕм сойы хуымтӕ гыццыл хъуагӕ 2000 гектары, стӕй хъӕбӕрхор иу 60 гектары бӕрц. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕркуыд у, фӕлӕ ӕз хъусын ӕмӕ ӕртӕккӕ се ргом аздӕхтой ӕцӕг фӕзынгӕндтӕ кӕнынмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн нӕу хуымтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, надхор фӕкъаддӕр уыдзӕн, куыд кӕсӕм, афтӕмӕй фарон дӕр, ацы аз дӕр, уый азмӕ аз дӕр бынтон хорз нӕ уыди, фӕлӕ бынтон афтӕ сӕ нӕ батыхсын кодта ӕрдз. Фӕлӕ фароны ма ацы аз тынг гыццыл бӕрӕггӕнӕнтӕ сты сӕ уавӕртӕ куыд бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрдӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ тыллӕг та хӕрзгыццыл у, сӕ хӕрзтӕ кӕнӕ сыхгӕндзысты, бӕрӕг у. Ӕрдарддӕр, фӕццӕгӕн, се ргом аздӕхдзысты фӕззыгӕндтӕм, уый тыххӕй ма фӕззӕджы дӕр хорз рӕстӕг вӕййы мӕнӕуӕн дӕр ӕмӕ хъӕбӕрхорӕн дӕр. Уалдзӕджы та къӕвдатӕ куы рацӕуой рацӕз, куыд уыдысты рӕстӕджы уавӕртӕ, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ уымӕ хъӕбӕрхор кӕм уыдис, дон хорз бакуысты ӕмӕ хорз систой тыллӕг. Алывӕрсыг ныхас акодтам, фӕлӕ не ргом нӕ аздӕхтам, маргъы куыст та уӕм куыд цӕуы? Маргъы куыст нӕм фӕкъаддӕр и, иу цалдӕр азы размӕ нӕм уыдис 18 хӕдзарады уыдысты, ныртӕккӕ ма дзы баззад ӕхсӕзы цыппар сты, уый дӕр нӕ зоны, фӕлӕ тынг гыццыл нӕм и маргъы куыст. Уый тыххӕй мӕ хойраджы хабар зонӕм, ӕргътӕ куыд сты, дзидзайы аргъ дӕр зонӕм куыд у, ӕмӕ дзы бирӕтӕ нӕ фӕразынц, цӕмӕй ӕркусой ӕмӕ ӕфтиӕгтӕ исой, уымӕ гӕсгӕ мӕ сӕ куыст ӕрмынӕг кодтой. Бузныг дын, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕддӕр кӕд ӕрдз гыццыл хъыгдары фермеры зӕхкусӕджы, уӕддӕр цӕмӕй бӕркадджын уат. Стыр бузныг уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Хъӕууонхӕдзарадон куыст чи базыдта ӕмӕ чи кӕны, уый ӕвӕццӕгӕн йӕ зӕрдӕ нал сивдзӕни зӕххон куыстыл, зӕххы куыст кӕныныл, фӕлӕ сӕ бӕрӕгбӕнӕнтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыд уыйбӕрц афӕсын Хуыцау балвар кӕнӕд. Ирон адӕмӕн нартхор рагӕй дӕр сӕ хойраджы хуызтӕй иу уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ ацы зайӕгой Ирыстоны Никита Хрущевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ фӕзынд. Хуымӕтӕджы йӕ Абайты Васо йӕ рӕстӕджы нӕртон адӕмимӕ нӕ бабаста, ома, дам, нӕртон хӕринаг у. Цы зӕгъдзӕн не мкусӕг Ӕлборты Алисӕ та? Бузныг, Лада. Нартхоры равзӕрд арӕхдӕр бӕттынц Мексикӕимӕ. Йӕ дыккаг ном дӕр испайнаг ӕвзагӕй хуымӕтӕджы нӕ баззад маис, зӕгъгӕ. Сӕ хойраг фылдӕр йемӕ баст уыд. Уӕвгӕ фӕстаг ӕнусты нартхор сси хӕлцады ахсджиаг хай ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Зӕгъӕм, Гуырдзыстоны урс нартхоры ссадӕй кӕнынц каш гоми. Уӕрӕсейы та йӕ лӕхурӕгӕй полента. Ныртӕккӕ уын радзурдзынӕн, цавӕр хӕринӕгтӕ ма кӕнынц урс нартхорӕй дунейы алы бӕстӕты, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, Америкӕйы Иугонд Штатты урс нартхорӕй кӕнгӕ сты фритертӕ цыхтимӕ. Кӕд хуымӕтӕг лауызты сӕйраг бынат ссад ахсы, уӕд фритерты та лауызы мидӕг цы бакӕнынц, уый. Фенӕн сӕ ис кабачок, цыхт, урс нартхор ӕмӕ тымбыл хъӕдуримӕ. Ссад та баиу кӕны хойраджы ӕппӕт хӕйттӕ. Уӕдӕ Корейы та урс нартхорӕй аразынц гуылы хуызӕн хойраг. Йӕ гагатӕм ын бафтауынц тад цыхт, хъацӕнтӕ ӕмӕ майонез. Афтӕмӕй йӕ бавӕрынц тӕвд пецы, 15 минутмӕ ацӕттӕ вӕййы. Италийы та хӕринаггӕнджытӕ урс нартхор фыцынц ӕдцъарӕй ӕмӕ йӕ ӕрывӕрынц зындгонд цӕхтон пестоимӕ. Цӕмӕй йӕ скӕнат, уый тыххӕй уӕ бахъӕудзысты зети, базилик, нуры ӕмӕ нӕзыйы ӕхсӕртӕ. Латинаг Америкӕйы урс нартхормӕ бафтауынц батат, тымбыл хъӕдур, паприкӕ ӕмӕ дзы рауайы рагу. Фӕлӕ батат куы взарат, уӕд уӕ ӕркӕсын хъӕуы, цӕмӕй йӕ цъар ӕнцъылд ӕмӕ бутъро ма разына. Уӕдӕ ӕнӕзӕгъгӕ нӕхи ирон фынджы тыххӕй дӕр. Урс нартхорӕй ирон адӕм кодтой ӕмӕ ныр дӕр кӕнынц хӕрзад ӕмӕ пайда хойраг зӕрна. Урс нартхормӕ арӕх бафтауынц сырх хъӕдур, хъацӕнтӕ ӕмӕ сӕ бирӕ фӕфыцынц, цалынмӕ не сфӕлмӕн вӕййынц, уӕдмӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ урс нартхор канд хойраг уадзынӕн нӕу пайда. Кӕнынц ма дзы зети, спирт, ссад, крахмал. Уымӕй уӕлдай ма нартхор бӕззы хъуымацӕй дзаумӕттӕ хуыйынӕн дӕр. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст. Фӕззӕджы бӕркӕдтӕй хайджын ут ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.